Silena bhogasampada, silena nibbutiṃ yanti, tasmā silaṃ visodhaye. Bhogobane hoye sotto hodai tomar bekkunor suk ok, mongol ok, unnoti sribiddhi ok, sokol prokar rog byadhi, apod bipod, ontorai upodrob kata jok, hono ekjonor nirban labor hetu. Dhormo hoda hobar agedi bondona gorong sei mohakarunik Tothagoto Arahat Sommok Sombuddhore, bondona janang porinibbani porom pujjo Arahat Srabok Buddho sroddheyo Bonobhantere, uposthit bhikkhugon, upasok upasika lok, tomar bekkunor suk santi mongol unnoti sribiddhi ok, ei ashirbad gurinei hanukkon tomare dhormo hoda hodung jangor. Prottekti manjor jibonot suk thai, duk thai. Je keu manuj jodi pittimit jonmo on, diyen nahi ekka upolobdhi guri paribo de. Ekkan loi jodi pittimit keu thei no paron, ebong thei no paribak. Iya, manobo dhormo bile diyen. Ekkan suk, ekkan duk. Kogono bile sugot than manobe, kogono bile dugot than. Suk duk uboyan amattun ide bugi jabare goi. Jokke suk pebong, jekke duk pebong. Ami duk pele sochorachor manjore duk di. Holonor darai duk pangor, hode uju. Duk pele hidi, duk dede jukti. Suk pele honodin no hoi, holonor darai suk pangor. Iyen hintu hom eje o. Dukchan dede oti jut. Holonor darai duk pangor, ei hodan hode sohoj. Holonor darai suk pangor, ei hodan hode hotin oi manjor. Asole Buddho dristibhongi dhori sele ni, holonor daraiyo duk no pei ami, dogonor daraiyo suk no pei. Nije kormo phole ami suk pei, nije kormo phole hidi duk pei. Bhogoban Buddho Dhormopodor moddhe dega de, puro hoye de, "Puññañca puriso kayirā, kayirāttānaṃ puna puna, dhammissānaṃ kayirāttā, sukho puññassa uccayo." Mane siyot te degei di, manjor suk huttun ejer. Judi hono ekko manje hotte ekbar punyo ham gore, siyen jede ta bar bar, bar bar gore, siyot jene ta ruchiyan thai. Tumi so, je hono jinis ruchi no thele honna hocche no hoiche. Hawar pisone ruchi lage, kormor pisone ruchi lage. Ruchi thele te siyen gora jai. Te bar bar gorana hetto hoide, karon punyo gorle suk utpotti oi. Tole sugo goragan Bhogoban Buddho esposto degei dile Buddho, punyottun manjor suk utpotti oi. Te tar dara hi mui suk pelunge? No. Tar dara jodi sugot potta, duniya manuchchune bekkun de suk bhag guri di pallun. Hoda hoda. E? Tar dara jodi dugot potta, duniya manuchchune duk pai no pallun de. Suk siyan olode nijo bepar, duk siyan Buddho hoide nijo bepar. Jodi hono karone hoide ekbar pap kam goro, siyan jate bar bar, bar bar no goro, mana hocche de. Siyot jate ruchi no thai. Karon tor pap sonchoy gorle, pap joma gorle, se pabe tore duk dibo. Tole dugo jagano degei no dilo Bhogobane. Sugo gorano hoi diye, dugo gorano hoi di. O gora thele gacchottun dela duribak, phul duribak, phol duribak keno? Goragan jodi ugure elegoi, padayo nei, delayo nei, pholo nei, phulo nei. Ei pabo goragan jodi thele, siyottun ene duk ebode, duk ebode. Te goragan jodi no thai hode tu, dela obak ni, phul duribak ni, phol duribak ni kena siyottun? Delayo nei, pholo nei, phulo nei. Iya, goran mojje de. Pabo gora jodi thai, settun dukkan thebo de. Te punyo gora jodi thai, settun punyo phol, punyo phul, punyo dela, punyo pada duribo. Karon punyo gora agede. Pabo gora hi? Punyo gora hi? Pap hi hine? Pap jodi no sine, te hene pap hine? Proshno ejette o. Ei je pap, pap, pap. Pap jodi no sinile, te hene pap pani dibo? Hode tui? Sigon gurobo gu no sine hene gu duri guri hai. Sigon gurogune gure gu no sinon hene guani duri duri ede han guroi. Hobor no pele ma abo. Sigon guro agun, agun no sine hene agun duri at guri pelai. Sigon guro gat no sine, hama no sine hene hama dani goron doi. Hu accident no gode ki? Tara giyani, tara hobor pan hene. Iyen gu, okto bujim dekke giyan obo, tara se guan no han, no doron. Iyen agun, dole puri jebo, se giyani bettu agun ar no dore. Dore ni? No dore o. Dore iye hama mada, ikke polle goi muri. Sitte bekkune hama madattun sore sore thamne itte, baji batte no. Se sidi dam dibe guri tu. No dibe o. Te gurobo hono dibo de no jam. Ei je manjor pap pani no sininei, pap panire punyo mone gurinei, ikke pap pani gotton. Ui sigon guro jekke gu hene. Ni, Goda bajo no, osuji nichan hini bajo. Onek somoy guro dega jai de, he motta muot bore don. Onek somoy dega jai de hidi, iye, pattor muot boran ji. Iddola boran, ta mabo hi gore, hanja banot, sire bo enge duri, angulo bore dinedi, nire dede no. Sire bo duri, angulo bore dinedi, se gaj hotta, othoba se pattorbo nigilede. Atte hitte nigilede hode? Guro bore hoippene na honne guri? Ibe tar puo, gaj hotta boreye goi muanot dinile muribo duk pebo. Ei je gottonabo, sire bo durine, angul borene se nigiledonne siyeni, hajolani. Judi ba gurobo nigilebar no jai. Gurobo do hotte iyen gom jinis. Ei je tomar iyo ami je pap kormottun biroti ragebatte onek somoy kotor ijebe guri. Gurobo na hire, sire bo duri pariye noni, angulo hitte dette gade gade pore no nigilede. Nigilede de no siyen. Te har mongol oi? Gurobor mongol oi de no? Nahi? Gurobor mongol oi. Ei je tomar iyo ami, ei pappani digile, pappani te je hor. Tomar hitte sik purinei hotte. Gurobore jekke mabo sik purinei siyen nigilede, tomare sik purinei siyen judi nigiledi palle, o siyen tomar mongol obode, suk obode. Sitte tomare duri duri onei de nigiledi de. Jemon doctor une ranga du pagana pora, hitte habi nigali donne. Hitte puchan judi nigiledi palle, porabo gom obo, tontoni no thebo. Puchan jotokkon thai, totokkon jontrona thai, gat pora, bujoi? Puchan jotokkon thebo, tontonani hamakkai thebo. Porabo jotokkon thebo, tontonani hamakkai thebo. Te se doctor-e hitte te sibe sube habi de siyen. Te sik purinei habi de na, sik purinei habi de siyen? Sik purinei habi de o. Doctor-e tara sik purinei porabo gali diye, gali di doi, pojiye puchan nigiledi. Puchan nigiledi tara di doi bandage guri di. Di tin dine gom oi gelo. Ei je habi di gelo de, porabo. Iyan habi de no. Ei je sik purinei, gom penne, iyeni hi goron? Manje pappanire, geni bektigune pabottun tomare sore anibar seba. Te siyen judi bai guri di parle, toma poribaror suk oi di. Ei je pabo gora, judi tumi poran bola maro, sikkan pabo gora suru oi di. Judi sur gorle, pabo gora. Judi por pa oile ole, pabo gora. Judi mitte bakko bason gorle, pabo gora. Nesa pan gorle, ei pabo gorani ekka ekkan gaj lageyo, gora lageyo. Se goranottun ikke hi duribo? Hubol duribo. Te jokke se gajchun laga, jekke hubol duribo, sekke hare duj dibo? Gajchun do te lageye de. Gajchun do manje lageye no ni? E? Prani hotta gocche. Sur gojje. Por pagol oye. Mijo hoda hoi manuj thogeye. Tar poredi mod, gaja, apin, heroin heye. Tole ei ini tar nije gaj lageye de no? Lagiyo. Mijo hodar moddhe Bhogoban Buddho aro ongo fele di. Bana sottore mitte, mittore sotto noi. Mijo hoda ongor moddhe bocche de aro rag rag kor kor judi bason goro. Ei muan siyonge ekdige hub gom, aro ekdige uju jom. Sob theke manuj ikkere pap gottonne muan no bejaro. Iya, ei muan tenga no lage, poije no lage. Hole oi. Tenga no lagibo, poije no lagibo, hole oi. Hintu oi oi de hi obo, siyan ta no babe. Bujoi? Ekdagi manche hoide, sottore mitte, mittore sotto. Degile dekkong, no degile no degong. Bujoi? Mittore sotto, sottore mitte ekdagi hon. Aike rag rag kor kor basa bason goron. Tattun misti basa, modur basa no nigile. Jal obo rag rag kor kor ekdagi dega jai. Sigunor sangadik sotruta nigilo. Bujoi? Misti basile bekkune hotte par. Hintu rag rag kor kor basa bason guri je tore keu hoi no heba. Hutturi obakke mile. Momo modo hutturi obakke rag. Keu tore hoi no heba. Mide basa bason gole, misti basile, emaniyo hojpan, manjeyo hojpan, bekkune hojpan. E muor siyen ekkan bile gun. Manjor loi mide mui hoda hobor na, siyen jattan noi. Manjor rag rag kor kor basa, manjor rag kor goron, siyen pap oi. Ar ekta eta honda indi, eta honda indi, no lakke gurinei, no ye gurinei, manjor sune didi, hojje basi didi hoda hoi don. Siyen do sangadik pap. Bujoi? Ar ekko no ye guri oi, oni oi noi. Sottore mitte oi, mittore sotto oi. No digine dekkong oi, digine no degong oi. Iyan sangadik mijolar moddhe sorboccho pap. Soba somitit bile mitte sakki no dena goi. Onek manuj nijor labotte, samanyo labotte mitte sakki don doi. No digine dekkong hon, digine no degong hon. Ei somosto mitte sakki tumi honodin bhuleyo no diba goi. Mitte sakki dile, ei je pabo pholan jonmo jonmantor bhog gora poribo. Sibe tor gai. Mitte basile keu bichar no gorona. Mije hoda judi ekbar dhora pole, Toma hodan iye oi bicchej no guriba. Gotobar ikko hotte bhante hitte manche hoda, ek dagi hoda manche sunon, ek dagi no sunon, me hotte. Je manuchchune jonmo jonmantore mui di pap guri ebak, siguno hodani hono jone sunibar no sande. Ei jibonot o jiyeni mijo hoda hole manche ta hodani no sunon. Jonome jonome ta hodani manche sunibar no sande. Jenekke dol hoda hobo hok, sotto hoda holeyo ta hodani manche bicchej no goronne. Ei jitte kono kono manchor hoda manche monojog di sunon, gom pan, sunibar mone hoi, agroho prokash goron. Kono kono manchor gom gom hoda holeyo sunibar mone no hoi. Iye mile purbo jonmor ei muor pap punyottun toba doi. Tumi jodi ikkine muodi gom gom hoda chorcha goro, bhobo songsarot jonmele toma hodani sunibar manche bana mone hobo de. Jodi sottore sotto ho, mittere mitte ho, misti bhasha proyog goro, manchore hojje bhasha jodi hoda no ho, no rakke hoda no ho, ekdin no rakke hoda hon. Bujoi? Karon no rage upokar. Sudur budur hoda hoyo pan. Siyen o hintu marattok khoti gore je somajot de. Karon upokar no hocche hoda no hona. Ete ei muan doi Kokalik bhikkhu norok pujje guri. Buddho somoyani de Kokalik bhikkhu, Sariputro, Pabessa, Dussil hoide. Othocho Sariputro Moggolan siloban. Sariputro Moggolan Dussil hoide. Pabessa somponno hoide. Buddho hu mana hocche, Kokalik thik guri no hor, thik guri no hor. Sariputro lai kolyan dhormi, siloban. Na hoide bhante, jodio ba mottor proti sroddha age, tobu honne hoide Sariputro Moggolan tara Pabessa, pabo dhormi hoide sa. Buddho hone porjonto tare mane no pare. Ei hoyekdin ode pora pora oi hiya. Belgulo pora mane pha jeni pola pata uri gojje gojje muri jiye gojje. Buddhore, Buddho hoda no sunine. Hub mane hocche. Siloban bhikkhu thik guri no hoi, thik guri no hoi. Kolyan dhormi, Pabessa somponno noi tara, Sariputro Moggolan gom. Na, je no sunilo. Ta hoda ta hoi beribo. Ei je podum norogot pojje goi se muan doi. Muan jodi thik ragelo, bhikkhu obosta osan. Je pojje goi. Mane mu thik no thele, bhikkhu ok, sromon ok, keu de ani. Bujoi? Ei iyan thik no thele, bhikkhu ok, sromon ok, keu de ani. Monan jodi thik no thai, bhikkhu ok, sromon ok, dayok ok, dayok ok, keu de ani. Pabo rasta tinan, heye ekkan, mu ekkan, monan. Tinan rasta bondo guri parle, tar bile pabo pot puro bondo. Manjor tinodi sob somoi boradon pap, tinanodi sob somoi boradon punyo. Ekde pap boradon, ekde punyo boradon. Tinan dorja degede de Buddho, papor dorja. Heyedi sumibo pap, muodi sumibo pap, mone mone somegi pap. Mone mone pap pani hintu manje no degon. Hoito heye pap pani degon, ei je poram poram marer, heye pap. Hoito por pap ollo, ei heye pap. Hoito sur gojjegoi, heye pap pani degodon. Hintu mono pap pani to no dege manjor. Mone mone hi pap goro? E thai hi hono hono manjor to mone mone pap thai hi. Enikke goro hono pap. Poriye dhon, poriye sompotti, poriye jaga digine honne, "Ini ekkena moro do, ini ekkena mui pedung." Mone mone bile lub gorle, asokti gorle, "Mui pedung, ekka moro do." Ei sekkene je monor pappan joma oye tha. Lub do bekkuno thai, har no thai. Hintu je manuchchune manjor dhonani kamona goron, "Ah, ekka mui pedung, ini ekkena moro do, mor guri pattung," ini no honne. Ei je pabor phole, ei je monan tar hajor guri felayon. Ei poro jinissan lub gorle monor ekkan hajor, porore hingse gorle, ekdagi poro pala de no paron. Ekkan motto, bongso utto, toledi utto, dibodo potto, jadi motto, enekke nana kamona guri don. Mone mone kamona guri don manjore, honno biya manjore. Tore jodi hoti goron, jempai hon, he sibere don ekdom batti angene, he porjonto bor mai don doi. Bujoj, senikke agon ai. Mone mone ekkan motto, dugo potto, bigodo potto, toledi potto, ei manosik ekkan pap. Aro ekkan hoide de, kormoyo nei, pholo nei, iholok nei, porolok nei, sorgo nei, norok nei. Ma babore pujiliyo phol nei, dan dokkiner pholo nei, porohal hono hissu nei. Ei dristibo jodi thai, ta monan bekkan sej. Sej, goda monan hajor nigilibo. Te monan jodi hajor oi, iyano jodi hajor oi, monan jodi hajor oi, tui poja baje paribo niya, durgondo di paribo niya, no paribo. Ei heyan jodi poriskar oi, heyan sugondo. Monan jodi sugondi oi, tun poriskar oi, mottun sugondo. Monan jodi poriskar oi, monottun sugondi nigilibo. Ei muodi joto sotto hoda hoi hoi eba, toma mon ekkan sotto bujibo de. Jiyen hoi siyen hoi de bile sigun. Monot ekka sotto an bojebatte, se aje baje hoda ani no hobak. Tara jiyen hobo, siyen gudi jabo goi. Muor sotto siyen. Ar heyano jodi siyen palan, tara jiyen sporso goron siyen hoito huli jabo goi. Siyen ekkan tej oide. Asoron gotte, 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 gotte ekkan shokti utpotti oide siyottun. Mone mone jodi gomani sinte goron, tara jiyen sinte guribak, hamakkai siyen ajo toba kal puri pebo siyen. Goro goro ekka soro soro. Ei ekku mare mari onde bhante bhante. Dhormo hoda hode hode iyun maron diba daji. Monojog kam bile hari baji. Sotte Bhogoban to hub hoi. Ek lomor osto olode guro gun guri dhormo hoda sune sune thebo. Aje ek guro gun thele dhormo hoda hone no suniba. Hono lam no obo, dhormo hoda hole mo accha bol puribo de mo. Hone lam no obo. Ete ei ja. Ida, ekka fan an de de. Light lo, idu sole, idu sole. Idu sole. Bohu jagat senekki. Manjor jekke monojog egot, monojogkan jekke egottor oi, te hi hole, burut guri somai giji ot maru. Mane gurogun hani somani somabot. Bekkun ini sili bili bobat. Sai. Mane jiyan lobar siyan loi no paron tara. Marbo no saide bile dhormo hoda suni gyan ok. Karon gyan ole to pabottun sori jebo goi. Tar ijjottun ta sori jebo goi. Tara tar ijjot bidire gondi guri thakte mane de. Karon dhormo hoda sunile manjor gyan oi. Dhormo hoda sunile gyan noi ni? Mare sitte dhormo hoda no suni. Dhormo hoda sunile de mana ore de. No sunno hoide. Ini sunile hono proyojon nei, hono lab nei hoide bile. Tumi mo hoda suno, mare hoide. Mo hoda lo, mo hoda suno, mo hoda dhoro. Te ei somosto manuchchunore dhormo hoda no sunibong ni? Maro hoda sunne unore. Gurutto no dibakke. Bicchej no guribakke. Noi hobakke dhormo hoda. Ei maro andare jekke thobak, mare jiyan hoi siyan guribak, ei dukkan thangibak. Buddho hodani bicchej no guribakke, no dhuribakke. Buddho hodani sunne to suge thebo te. Te suk po tumi no sebo te se jinissan.